grand-mère, je ne mens pas. Alors jure que c'est vrai. Jurer? Pourquoi? Tu vois, tu n'oses pas. Tout ça, c'est frivole et faribole. Per Gunt est un jeune Norvégien de 20 ans. Aujourd'hui, comme chaque jour, il se dispute avec sa mère, la vieille Osset, après lui avoir raconté comment il a dévalé un précipice sur le dos d'un bouc. Hélas, tu es pourtant grand et fort. Tu devrais être bâton et soutien pour ta pauvre vieille mère. Tu devrais prendre soin de la ferme et défendre le reste de ton héritage. Mais tu ne sais que rêvasser, raconter des histoires, effrayer les filles dans les fêtes et te bagarrer avec les pires voyous du village. Un jour, je serai roi. Je serai empereur. Tu es complètement fou. D'ailleurs, c'est vrai. Tu aurais pu devenir quelque chose si tu ne te montais pas la tête avec des sornettes. La fille qui habite Ekstad, Ingrid, elle t'avait à la bonne. Tu aurais gagné la mise si tu avais bien joué. Oh, mon père! Une fille de riche, une fille de propriétaire. Ah, oh, si tu avais voulu, tu serais un beau marié à l'heure qu'il est, au lieu de rester là, tout crasseux et déguenillé. Viens, allons chercher son consentement. Où donc? À Ekstad. Pauvre idiot, il est barré le chemin des épousailles. Pendant que dans les monts de l'Ouest, tu parcourais les airs à dos de bouc, Mads Moen a conquis Ingrid. La noce a lieu demain. Bon, eh bien j'y vais ce soir. Père, arrête! Mon Dieu, il est parti. Menteur de bouc! Fiefé menteur! Ohé! Tu m'entends? Non. Il coupe à travers champs. Il est déjà loin. Là en bas, c'est Ekstad. J'y serai bientôt. Qui sait, peut-être qu'Ingrid est restée seule à la maison. Non, la cour fourmille d'invités. Et toujours on ricane, on chuchote dans mon dos, jusqu'à ce que ça transperce, que ça brûle. Et hop là, on danse le Halling dans la cour de la ferme. Ah, c'est Guttorm avec son violon. Ça sonne, ça sautille comme une chute d'eau dans un précipice. Et toutes ces filles qui miroitent. Oui! Mort et damnation, il faut que je sois de la fête. La mariée? Oh, pour sûr, elle pleure un peu, mais faut pas y faire attention. Elle s'est enfermée dans le grenier. Qui est cette fille blonde? Je n'en ai jamais vu de plus belle. Les yeux baissés sur ses souliers et son tablier blanc, elle tient la jupe de sa mère et porte son livre de cantiques bien enroulé dans son mouchoir. Il faut que je lui parle. C'est toi le garçon qui voulait danser? Ouais, c'est moi. Tu viens? Pas trop loin, a dit ma mère. Ma mère a dit, tu es né de la dernière pluie? Tu te moques de moi. Dis-moi ton nom, jeune fille. Ça facilitera la causette. Je m'appelle Solveig. Et toi? Moi, c'est Per Gunt. C'est vrai que tu peux chevaucher dans les airs? Je peux tout faire, Mads. Tu peux me croire, je suis un homme, moi. Alors tu dois aussi avoir le manteau qui rend invisible? Le chapeau, tu veux dire? Oui, je l'ai. Tu ne pourrais pas m'aider à entrer chez la mariée? Ingrid? Où est-elle? Dans le grenier. Ah, ça, non.
Ne compte pas sur mon aide. Hé, les gars! Le forgeron est arrivé! Il va se battre avec Peer Gynt! Et voilà la vieille Anse qui rapplique. Oh, ça! Elle est furieuse contre son fils, mais son bâton est bien trop mou pour un corps comme le sien. C'est au forgeron de le rosser, de l'écraser, de le pendre! Regardez, là-haut sur la colline! Mon Dieu, c'est Peer avec la mariée! Enlevez Ingrid! Ingrid!
Va-t'en, Ingrid, va-t'en, laisse-moi. Oublie ce qui s'est passé entre nous. Inutile de me chercher Noise, chacun va son chemin. Au diable, tout ce qui est souvenir. Au diable, toutes les femmes. Sauf une. Poursuivi par les villageois, condamné à la potence, Peregrine parcourt les collines et se réjouit de cette fuite errante. Un soir, il rencontre trois filles des pâturages qui chantent sur les coteaux en courant après des trolls. Après qui criez-vous ? Après ces amants infidèles, moi, je suis troll à trois têtes et garçon à trois queues. Vous m'en direz des nouvelles. Que l'alcool déborde. Folâtre et triste l'humeur. Dans les yeux on rit, dans la gorge on pleure. Pas avec les filles des pâturages, Peregrine erre sur les monts des Rondanes et il rêve devant les crépuscules. De la hauteur. Je veux me purifier dans le bain des plus âpres vents. Quels sont ces bruits et ces clameurs ? C'est le verdict qui sonne et qui résonne. Peregrine!
Un jour, tu seras grand. Ce matin, Peer a rencontré dans la montagne une fille toute de vert vêtue. Il la suit avec des gestes enamourés. Est-ce bien vrai? Aussi vrai que je m'appelle Peer. Aussi vrai que tu es une fille ravissante. Veux-tu de moi? Tu verras, comme je suis délicat, tu n'auras pas à tisser, tu auras de quoi manger jusqu'à en éclater. Jamais je ne te tirerai les cheveux. Tu ne me battras pas non plus? Jamais de la vie. Nous autres, fils de roi, nous ne battons pas les femmes. Tu es fils de roi? Oui. Moi, je suis la fille du roi des trolls. Vraiment? Bah tiens, mais ça tombe bien. Dans les monts d'Hérondane, mon père a son château. Ma mère en a un bien plus grand. Aussi loin qu'il m'en souvienne. Oui, mais as-tu d'autres habits que ces lents? Oh, tu devrais voir mes habits du dimanche. Moi, je porte tous les jours de l'or et de la soie. Ça a plutôt l'air d'étoupe et de tiges d'herbe. Oui, il va falloir te rappeler les us et coutumes du peuple des trolls. Tout est double chez nous. Le noir semble blanc. Le lait semble beau. Mais n'est-ce pas tout comme chez nous? Le grand semble petit. Le sale a l'air propre. Oui, père. Je vois que nous sommes faits l'un pour l'autre. Cheval de noces. Cheval de noces. Accours, mon cheval de noces. Un cochon géant paraît alors. Père et la fille en vert l'enfourchent. Et les voilà qui galopent jusqu'au palais du roi de la montagne. Ah, sa monture, on reconnaît le noble. Thank you.
fille du roi des trolls. Faut-il lui couper le doigt? Faut-il lui arracher les cheveux? Oh, laissez-moi lui mordre dans la cuisse. Va-t-on en faire un bouillon? Va-t-on le retirer à la broche ou le faire brunir à la poêle? Peuple des trolls, gardons notre sang-froid. N'allons pas faire les malins. Nous régressons depuis quelque temps. Nous ne savons plus très bien où nous en sommes. Alors on ne va pas repousser une alliance avec un humain. Ainsi, c'est ma fille que tu réclames. Ta fille et ton royaume en dot. Tu en auras la moitié de mon vivant. Et l'autre, le jour où je disparaîtrai. Ça me va bien. Un moment, mon garçon. Toi aussi, tu as quelques promesses à faire. Tu dois d'abord jurer de ne plus jamais t'aventurer hors de nos frontières. Ensuite, il me faut éprouver ta sagacité. Quelle est la différence entre un troll et un homme? Il n'y en a pas, autant que je sache. Le grand troll veut vous rôtir, le petit troll veut vous griffer. C'est tout comme chez nous, mais chez nous, on n'ose pas. Il est vrai que nous sommes semblables en bien des choses, mais cependant, une différence demeure. Chez vous, on dit « homme, sois toi-même ». Chez nous, on dit « troll, suffis-toi à toi-même ». Avec ça, il faudra que tu apprécies notre simplicité domestique. La bouse de vache nous sert de gâteau. La bise de bœuf est notre hydromel. Ne te demande pas si son goût est aigre ou sucré. Le principal, c'est qu'elle soit brassée chez nous. Il est écrit, tu forceras ta nature. Et puis, à la longue... Bien dit. Maintenant, il te faut porter une queue. Troll de cour, mettez-lui ma queue du dimanche. Oh, parfait. Bon, à présent, réjouissons-nous les yeux et les oreilles. En avant, charmante danseuse, viens fouler mon palais royal de tes pieds agiles. Eh bien, je vois une vache garnie de clochettes piétinant des cordes en boyaux et à côté, une truie en chaussettes qui trottine sur cette musique. Quoi ? Tu n'as pas reconnu ta fiancée qui danse pendant que sa sœur l'accompagne ? Bien, mon fils, il va falloir qu'on te guérisse de ta fichue nature humaine. Dans ton œil gauche, je ferai une légère égratignure, et tout
tout ce que tu verras te semblera bel et bon. Puis, je te trancherai le carreau droit. Roi des trolls, tu es ivre. Le roi des trolls est sage. C'est toi qui es faux. Eh bien non, merci, je m'en vais. Pas si vite. Il est facile d'entrer chez nous, mais personne n'en sort. Et puis, il va bien falloir que tu épouses ma fille. Tu l'as déjà engrossée. Tu ne vas pas me faire croire que... Vous, les hommes, vous êtes bien toujours les mêmes. Tu l'as désirée en pensée. Et ça devrait compter pour du beurre. Ouvrez la porte, je veux sortir. Et je ne suis ni prince, ni riche. Dans le fracas contre la montagne. Et que les petits me le mettent en pièces. Laissez-moi, vermine du diable. Comme ils s'amusent, ces petits. Qui va me lâcher, sale mioche? Doucement, gredin, c'est un enfant royal. Vite, un trou à rats. Le vieux était affreux, mais les jeunes ne sont pas mieux. Oh, si j'étais petit comme une souris. Oh, si j'étais un poux. Chose ici. Réponds. Qui es-tu? Moi-même. Écarte-toi. Fais le détour, père. Elle est assez grande, la montagne. Qui es-tu? Moi-même. Peux-tu en dire autant? Je peux dire ce que je veux. Et mon épée peut frapper. Prends garde. Ouh, hé, elle va t'écrabouiller. Le roi Saül en a tué 100, Père Gunt en a tué 1000. Qui es-tu? Moi-même. C'est très
réponse stupide, tu peux te la garder, elle n'éclaircit rien. Tu es quoi ? Le grand courbe. Tiens donc, l'énigme était noire, la voilà grise. Écarte-toi, courbe ! Fais le détour, père. Je vais te traverser ! Tu es tombé ? Oh ! Mais c'est qu'il y en a plusieurs ! Le courbe, père, il n'y en a qu'un seul. C'est le courbe qui est intact et le courbe qui a reçu des coups. C'est le courbe qui est mort et le courbe qui vit. Cette arme a été graissée par les trolls. Mais j'ai mes poings. C'est ça. Compte sur tes poings. Compte sur ton corps, Peregrunt. Ainsi tu iras au sommet. En arrière ou en avant, c'est tout aussi loin. Au dehors ou au dedans, c'est tout aussi étroit. Il est ici et là, et tout autour. Dès que j'en suis sorti, je suis en plein milieu. Nomme-toi ! Montre-toi ! Qu'es-tu donc à la fin ? Le courbe. Pas mort, pas vivant, visqueux, embrumé, pas de forme non plus. C'est comme se heurter à un tas d'ours qui grogne et qui somnole. Défends-toi ! Le courbe n'est pas fou. Frappe ! Le courbe ne frappe pas. Bats-toi, tu le dois ! Le grand courbe triomphe sans combattre. Oh, si seulement il y avait une Nyx pour me piquer ! Si seulement il y avait ici un troll, même d'un an ! Rien qu'un petit quelque chose pour lutter contre. Mais il n'y a rien ici. Allons bon, le voilà qui ronfle. Hé, hey, courbe ! Quoi donc ? Un peu de violence ! Le grand courbe gagne toujours en douceur. Ongles et dents déchirés, ma chair, je vais au moins sentir des gouttes de mon propre sang. Il avance pas à pas. Si tu dois me sauver, jeune fille, fais vite. Ne baisse pas les yeux. Le livre de cantique, flanque-le-lui droit dans l'œil. Nous le tenons. C'est acheter sa vie trop cher que d'endurer une heure de ce jeu épuisant. Ne peut s'emparer de Peregrunt. Peregrunt est trop fort. Il y a des femmes derrière lui. Dans une épaisse forêt de sapins, loin des hommes, Peregrunt a décidé de s'établir. Il s'est construit une cabane à la seule force de ses mains. Solveig, confiante et aimante, Solveig qui l'a sauvé des trolls et du grand courbe en sonnant les cloches du village, Solveig, la blonde, la pure, est venue le rejoindre. Elle veut partager sa vie. Elle abandonne tout pour lui.
Ce jour-là, alors que Peer coupe du bois près de sa cabane, une vieille femme, toute de vert vêtue, s'approche de lui. Elle traîne par la main un affreux gamin boiteux. C'est la fille du roi des trolls, avec l'enfant que le désir de Peer Gynt a fécondé. Il devra s'en occuper. Elle-même viendra chaque nuit entrebâiller la porte pour guetter Peer et Solveig, s'immiscer entre deux, réclamer sa part. Fais le détour, a dit le courbe. C'est ce qu'il faut faire ici. Mon palais royal s'est effondré avec fracas. Tout est devenu laid. Et ma joie a vieilli. Viens-tu ? Un détour, Solveig, un détour. Quoi ? Il faut attendre. Ici, il commence à faire noir et j'ai un lourd fardeau à porter. Attends, je vais t'aider. Nous partagerons ce fardeau. Non, reste où tu es. Je porterai tout. Mais pas trop longtemps. Sois patiente, jeune fille. Longtemps ou pas, il faut attendre. J'attendrai. Peer Gynt a décidé de s'enfuir. Avant de quitter la Norvège, il rend secrètement visite à sa mère. Tous ses meubles ont été saisis depuis l'enlèvement de la mariée. Il ne reste qu'un vieux lit dur dans lequel la vieille Osse est étendue. Oh, le Seigneur te bénisse. Oh, tu es revenu, mon enfant chéri. Alors je pourrai partir en paix. Arthur, qu'est-ce que tu racontes? Où veux-tu aller? Oh, hélas, Peer. La fin approche. Je n'en ai plus pour longtemps. Quand tu verras mes yeux s'éteindre, il faudra les fermer doucement. Et puis tu t'occuperas du cercueil. Tais-toi! On a tout le temps de penser à ça. Oh. Mets-toi bien sous la couverture. Je vais m'asseoir au bord du lit. Voilà. Rendons le soir moins long avec nos chants et nos quatrains. Au château de Soria Moria, il y a banquet chez le prince et le roi. Étends-toi bien sur le coussin du traîneau. Je vais te conduire à travers la lande. Mais, mon gentil père, suis-je invité? Bien sûr. Nous sommes invités tous les deux. Allez, hu! Veux-tu te dépêcher, mon noir cheval? Dis donc, tu n'as pas froid, mère. C'est que, quand Gran se met en route, on sent comme il file. Oh, père chéri, qu'est-ce qui sonne ainsi? Ce sont les grelots étincelants du traîneau, mère. Ouh, mais non. Oh, comme ça sonne creux. Maintenant, nous passons à travers un fjord. J'ai peur. Qu'est-ce donc qui gronde et qui soupire, avec ce ton étrange et farouche? Ce sont les sapins, mère, qui mugissent sur la lande. Ne t'inquiète pas. Oh, là-bas, au loin, ça étincelle et ça brille. D'où vient cette lueur? Des fenêtres et des portes du château. Tu entends comme on y danse? Oui. Devant, il y a Saint-Pierre et il te prie d'entrer. C'est lui qui accueille? Oui. Il fait les honneurs et il sert son vin le plus doux. Du vin? Est-ce qu'il y a aussi des gâteaux? Oh oui. Un plat tout rempli. Et la défunte femme du pasteur te prépare du café et des douceurs. Oh, mon Dieu! Et nous y allons ensemble? Aussi souvent que tu voudras. Oh non, père! Oh, quel bonheur tu me conduis, pauvre vieille que je suis. Hu! Veux-tu te dépêcher, mon noir cheval? Père chéri,
Tu as pris le bon chemin, au moins? C'est la grande route. La vitesse... Elle me rend malade. Elle m'épuise. Mais là-bas, je vois le château qui s'élève. Bientôt, ça sera la fin du voyage. Je vais rester couchée. Et fermer les yeux. Et mettre ma foi en toi, mon garçon. Allez, Grane, mon coursier, allez, hu! Il y a grande foule au château. À la porte, ça fourmille et ça frétille. Voici maintenant Père Gunt qui arrive avec sa mère. Que dites-vous, monsieur Saint-Pierre? Ma mère ne peut pas entrer. Pour sûr, tu chercheras longtemps avant de trouver un cœur aussi honnête que le sien. De moi, je ne veux pas parler. Je peux rebrousser chemin devant la porte du château. Si vous voulez m'offrir à boire, je vous en remercie. Sinon, je passe mon chemin sans rancune. J'ai inventé autant d'histoires que le diable en chair, et j'ai traité ma mère de poule parce qu'elle caquette et qu'elle glousse. Mais vous, vous allez la respecter et l'honorer, et la traiter comme il faut. Car personne ne viendra des contrées alentours qui soit meilleur qu'elle à ce jour. Oh, mais voilà Dieu le Père, Saint-Pierre, tu vas voir ça. Cesse de jouer au portier, Saint-Pierre. Mère Osse entrera ici gratis. Bon, je le savais bien, non? Maintenant, on va changer la danse. Pourquoi regardes-tu comme si tes yeux allaient s'éteindre? Mère! As-tu perdu la tête? Il ne faut pas rester tendu les yeux grands ouverts. Parle, mère! C'est moi, ton garçon! Eh bien, voilà. Tu peux te reposer, Grane. Le voyage est terminé. Merci pour tous les jours de ta vie. Pour m'avoir battu. Pour m'avoir bercé. Seigneur Dieu, comme elle dort bien. Ou alors... Tais-toi. Elle est morte. Veille à bien l'enterrer. Moi, je pars. Tu vas faire un long voyage? J'irai vers la mer. Si loin? Et plus loin encore.